Mae Ffenestr Siop Cywain am ymgyrch newydd cyffroes arloesol sydd wedi trefnu 'da Cywain mwyn hysbysebu y busnesau bwyd a diod o Gymru a rhoi siawns i nhw i werthu ar y stryd fawr a hefyd i cwsmeriaid i allu cael ffordd rwydd i prynu'r cynnyrch yn ystod amser Nadolig. Nod y siop yw i hyrwyddo amrywiaeth o cynnyrch bwyd a diod ansawdd uchel sydd yma yng Nghymru ac i annog y cwsmeriaid i brynu'n lleol a prynu'n Cymreig. Mae 5 lleoliad ar draws Cymru yma yng Nghaerfyrddin a hefyd yn Caerdydd, Aberystwyth, Caernarfon a Llandudno. Mae pob ffenest a gwledd o cynnyrch bwyd a diod o draws Cymru a mae'r busnesau gyd wedi gweithio efo Cywain a mae hwn yn siawns i ni helpu nhw efo mwy o werthiant yn ystod y Nadolig. Felly siwt mae hwn yn wahanol? Wel, yn lle mynd mewn i'r siop fel byddwch chi'n gwneud yn gyffredinol, chi'n gallu just edrych ar y cynnyrch gyd yn y ffenest, gweld beth chi'n hoffi a wedyn sganiwch ffôn ar y QR code sydd ar y ffenest sydd yn mynd â chi'n syth trwyddo i wefan y busnes ble gallwch chi ffeindio mas mwy am y cynnyrch a prynu. Mae'r ymgyrch yma yn rhan o waith Cywain i annog pobl i prynu'n lleol a prynu'n Cymreig.